Аефир аҿы иҟоуп ажәабжьқәа, мшыбзиақәа. Иахьа цәыббра 30 зхы иақәиҭу исуверентәу Аԥсны аҳәынҭқарра аиааиреи ахьыԥшымреи рымшуп. Аԥсни аԥсуа жәлари рҭоурых аҿы акрызҵазкуа ари ахҭыс ажәлар ирыдиныҳәалеит Аслан Бжьаниа. Акыр иаԥсоу Аԥсны жәлар, ишәыдысныҳәалоит аиааиреи ахьыԥшымреи рымш. 27 шықәса раԥхьа аԥсуа еибашьцәа наӡеит Аԥсны аҳәынҭқарратә ҳәааҿы, ҳаԥсадгьыл иалырцеит ақырҭуа мпыҵаҩхалацәа. Ихьанҭан ҳауаажәлар аиааиразы изнысыз амҩа, уи ацын аԥсра, алаӷырӡ, аамҭалатәи ахьаҵрақәа, аха уи иацмызт агәкажьра. Ҳаибашьцәа ирдыруан Аԥсни аԥсуааи еигымхаразы аиааира ада даҽа гәыӷырҭак шыҟамыз. Жәлар рԥыза Владислав Арӡынба инапхгарала рхы мшаҭакәан иазцон иԥшьоу уи ахықәкы. Кашәара ақәымзааит Аԥсны ахақәиҭра зхы ақәызҵаз ргәалашәара. Рҿаԥхьа ҳхырхәоит аиааира ду амш аҽны. Акыр иаԥсоу сыуаажәлар, ишәзеиӷьасшьоит агәабзиара, аҭынчра, ҭаацәала аизҳара. Нагӡара ақәзааит Аԥсны аҳәынҭқарра! Уважаемые соотечественники, дорогие ветераны Отечественной войны, народы Абхазии, поздравляю вас с Днём Победы и Независимости! 30 сентября 1993 года является важнейшей датой в истории нашего народа. Сегодня мы празднуем День завоевания истинной свободы абхазского государства. Путь к победе был долгим и трудным. Более 3000 защитников Родины сложили свои головы на полях сражений. Более 5000 получили ранения. Более 200 человек пропали без вести. Многие ветераны не дожили до сегодняшнего дня из-за ранений и травм, полученных в войне. Народ Абхазии гордится защитниками Родины, которые под предводительством национального лидера Владислава Ардзинба отстояли свободу Абхазии в ожесточённой войне. Преклоняемся перед памятью героев, отдавших свои жизни за свободу Абхазии. Мы в неоплатном долгу перед добровольцами, вставшими рядом с абхазами в час испытаний. Хочу высказать особые слова благодарности матерям, воспитавшим истинных патриотов. Дорогие соотечественники, мы обязаны сделать всё для того, чтобы мирная Абхазия процветала. Желаю ежедневных побед в строительстве независимого абхазского государства, мира и благополучия каждой семье. Да здравствует независимая Абхазия! Урыстәылатәи Афедерациа Ахада Владимир Путин Аԥсны аиааиреи ахьыԥшымреи рымш идиныҳәалеит Аслан Бжьаниа. Адныҳәалараҿы иазгәаҭоуп. Ари аныҳәа ахақәиҭреи аҭынч ԥсҭазаареи ирзықәԥоз аԥсуа жәлар ргәымшәареи рфырхаҵареи ирхаҿроуп. Аԥсни Урыстәылеи реизыҟазаашьақәа рыҽдырҭбаауеит аиҩызареи астратегиатә усеицуреи рпринципқәа рышьҭаҵарала. Агәра згоит ҳаԥхьаҟагьы ҳтәылақәа руааԥсыра ринтересқәа ирыҵаркуа ҩганктәи аимадарақәа рыҽшдырӷәӷәо ала. Владимир Путин ишьақәирӷәӷәеит аринахысгьы актуалра злоу асоциал-економикатә зҵаатәқәа, иара убас амилаҭ шәарҭадара аԥҵареи рзы Урыстәыла Аԥсны ганрацәала ишацхраало. Аиааиреи ахьыԥшымреи рымш азгәаҭара иазкыз аусмҩаԥгатәқәа нап дыркын шьыжьнаҵы Аҟәа Ахьӡ-аԥша апарк аҿы. Абаҟа амҵан ашәҭқәа шьҭарҵарц иаауаз ауаа аҵыхәаԥҵәара рымамызт. Урҭ рхыԥхьаӡараҿ иҟан 27 шықәса раԥхьа ақырҭуа мпыҵахалаҩцәа ирҿагылаз Аԥсны ахақәиҭреи ахьыԥшымреи азаазгаз аибашьра аветеранцәа, атәыла анапхгара, ахатә гәаԥхарала еибашьра иааз анацәа, ҳтәыла ауааԥсыра. Аветеранцәа ирцәыуадаҩуп аибашьраан иҟаз ахҭысқәа рыхцәажәара, избанзар, ирацәаҩуп ирывыршьааз рҩызцәа. Аиааира зыбзоуроу дара роуп, рҳәоит аветеранцәа. Ицәгьаз иарбаныз, ҳҭаацәа аныршьуаз, ҳхәыҷқәа аныршьуаз, ҳанацәа аныршьуаз, убарҭ ракәын ицәгьаз, мамзар ҳара иҳақәлан ҳнарҵәара иаҿын. Убри акәын ицәгьаз зегьы, нас уҩыза данҭахоз, уаҳәшьа данҭахоз, ахәыҷы данҭахоз, аснариадқәа анаауаз ҳавараҿы ҳаҷкәынцәа рылақәа ҳаркуан, иаҳцәыԥсуан, иаҳцәыршьуан, убри акәын самые тяжёлые, абжьраанӡагьы инугәалашәар акәамхаӡо. Абри рыцхә аҽамԥсахап. Абри рҭоурых иазынхаат, жәлар рыбзиара рԥеиԥшзаат. Ажәлар хыргахьоу рацәоуп, иахьа иҳамоу ҳхьыԥшымра, ахақәиҭра, Абри заҟа шьала икәабо жәдыруеит, ҳаҷкәынцәа, ҳаӡӷабцәа рылоума, иааны иҳацхрааз рылоума, абарҭ рыла зшьала икәабо, абри уаҳа ԥсахра анцәа иоумҭан, уаҳа еибашьра анцәа иаҳԥеиԥшумтәын. Алла Бигәаа лыҷкәын Даур Бигәаа аибашьра ианалагоз 18 шықәса ихыҵуан. Иара аԥсуа гвардиа далан, аха даанымгылаӡакәа иҩызцәа дрывагылан деибашьуан. Ан илцәыцәгьоуп лыҷкәын иҭоурых аҳәара. Иԥырны ицараны иҟан, адесант дыртәоит ҳәа раҳан. Ауха ддәылҵит асааҭ 3 рзы, иандигәыхшәаат. Сгәылацәа ақырҭқәа рҟны сынхоит. Сшьамхы арсуан сыргылан срыман. Быҷкәын аибашьра ааиртит ҳәа. Ари мчыбжьык, ҩымш ишьқәаз ддырбон сылбааган, иара ишьит ҳәа сыздырам. Хәымш, фымш, бжьымшгьы сгылазар ҟаларын, сшьамхы арсуан. Сыԥшызар, бгыл, бгыл, бызгылои бара? Бгыл, ҳа ҳҭбоуп, бгыл, рҳәеит. Сҩагылазар, абри ажәҩан иаҵакьысуа акы аауашәа збеит. Ну, схы илаԥса џьысшьеит, сԥа даауазаап. Ну, икәыршан доуп, иан дикәырбалан, иан дикәыхшан. Бахани, не трогайте, ҳәа ҿиҭит. А то я вас все сожгу, иҳәеит. Уара, Даур убжьума, рҳәеит, уршьуеит уан дукәыхша. Мама, не бойся, мой день рождения не забудь, 20 августа, иҳәеит. Ҳтәыла ашәарҭара ианҭагыла, аӷа иҿагылан мраҭашәаратәи мрагыларатәи афронтқәа рҟны гәымшәарала еибашьуан хатә гәаԥхарала иааз ҳашьцәа. Решение пришло в Майкопе во время митинга, который проходил в то время, в 92-м году. Сели в автобус, поехали в Грозный и пешком через горы. Первый отряд добровольческий наш был с Шамилем Басаевым, мы переходили. И первая операция тоже, он у нас был командиром, операция «Учхоз», первая, что у нас была. Потом Бзыбь, освобождение Сухуми. Мы вообще переходили Нижний Эшерский мост, пошли в наступление с задачей закрепиться на окраинах города. И утром, после того, как мы закрепились, основные силы подошли и пошли. И без остановки до Красного моста на одном дыхании прошли практически весь Сухум. День Победы — это День Победы, мы всегда ждали, знаешь, и каждый год ждём этот праздник, чтобы собраться, увидеться, те, кто были рядом. Но не у всех это уже получается. У меня вот сын еле сопроводил, потом до дому, потому что уже сами не выходит. Здоровье уже не позволяет. У меня четыре тяжелые контузии, одна легкая, пулевое и осколочное еще с Приднестровской войны. Ну, оно все вкупе и дало о себе знать. Иаков Кәарҷиа аибашьра иалагеит ҳәа аниаҳа, лак-ҩакрак ҟамҵакәа иҩызцәа днарывагылеит. Фата Ҭбари ибаталион ыҟан, убри аҟынтәи абас абра ҳҭалеит Аҟәа. Исҳәарц исҭаху, даара иуадаҩын, аҷкәынцәа рацәаҩны иҭахеит, рыԥсы сакәыхшоуп, абри нахыс уаҳа аибашьра ҟамло, шәарҭгьы абри нахыс ыҟами, абзиара иҭәны, агәырӷьара, ачарақәа иртәны, зегь рыла аманшәалара шәыманы Анцәа шәҟаиҵааит. Аԥсны Аџьынџьтәылатә еибашьраан ахацәа агәымшәақәа ирывагылан афронт ахь ицон аҭыԥҳацәагьы. Иахьатәи амш ныҳәа, амш аиааира шәадысныҳәалоит Аԥсны иқәынхо зегьы агәабзиара шәыманы, ухьышьаргәыҵа сакәыхшоуп, Аԥсны аԥсуаа игымкәа, ҳацәҭахаз, аиааира ҳзаазгаз аҷкәынцәа, ранацәа иҭабуп ҳәа раԥхьа схырхәоит. Убарҭ ҳхамышҭуа, иаанхазгьы агәабзиара ҳаманы, шәара Аԥсны шәагымкәа ишәзааҳгаз аиааира, шәара иҵегьы инаскьаганы шәахылаԥшуа пату ақәышәҵо Анцәа ҳазшаз иҟаиҵааит. Иахьатәи амш ныҳәа ду даараӡа ҳара ҳзын акраҵазкуа усуп, избанда, егьгәырӷьароуп, улаӷырӡгьы аауеит, избанда, изымааӡазгьы ыҟоуп абранӡа иҭахақәаз, убри азыҳәан хәыҷык агәыхьра ҳамоуп, аха иахьа Аԥсны жәлар зегьы ирыдысныҳәалар сҭахуп. Иахьатәи амш уаҳа ахаан Аԥсынтәыла ихықәзаалакгьы Аԥсны адагьы еибашьра ҟамло ахақәиҭра хаблак иҟалап. Цәыббра 30 агәырӷьареи алахь еиқәҵареи зцу ныҳәоуп. Зықьҩыла Аԥсны аҵеицәа рыԥсадгьыл ахақәиҭтәра рхы ақәырҵеит. Дара ари аҭоурыхтә мшы абара иахьымӡеит, аха рыԥсҭазаара зыхҭнырҵаз иахьагьы еиқәырханы иааргоит еиҵагылоу абиԥара. Ирацәаҩуп аибашьцәа иахьа уажәраанӡагьы зызқәа ҭыԥ ыҟам. Иагьа аамҭа царгьы иҭахаз аԥсадгьыл ахьчаҩцәа ргәалашәара наунагӡа иаанхоит. Лаура Қаԥшьԥҳа, Есма Гәыланӡиаԥҳа, Ҭемыр Гогохиа, Алықьса Баструков, Аԥсуа телехәаԥшра. Аиааиреи ахьыԥшымреи рымш азы Аԥсны раԥхьатәи ахада Владислав Арӡынба имемориалтә комплекс иаҭааит атәыла ахада Аслан Бжьаниа, Жәлар реизара аиҳабы Валери Кәарҷиа, адепутатцәа, ҳтәыла араионқәа рхаҭарнакцәа, еиуеиԥшым аусбарҭақәеи аиҿкаарақәеи рхаҭарнакцәа, аибашьра аветеранцәа, хатә гәаԥхарала еибашьуаз аԥсадгьыл ахьчаҩцәа. Аԥсны жәлар Рџьынџьтәылатә еибашьраҿы игаз аиааира иузаҟәымҭхо ихьӡ адҳәалоуп ҳтәыла раԥхьатәи ахада Владислав Арӡынба. Аныҳәа аҽны жәлар рԥыза анышә дахьамадоу Ешыра имемориалтә комплекс аҟны ашәҭқәа шьҭаҵан. Ҳмилаҭ аҟазаареи аҟамзаареи анырҭагылаз аамҭазы ҳажәлар политикалеи доуҳалеи аԥызара рзызуаз Владислав Арӡынба ибаҟахьы имҩахыҵыз аиааира амш зегьы ирыдырныҳәалеит, досу имоуп ари амш иацу ихатә гәалашәарақәа. Иахьатәи сентиабр 30 Аԥсны иахнагаз агәаҟра, уаҳа Аԥсны ахәыҷы жәлар ирымбо, сара сыхәҭаахьала Аԥсны жәлар ирыдысныҳәо соуп агәырӷьара, Анцәа иҳәозар, абри ачымазара бааԥс иҟоу сынтәа хәыҷык иахьысҳан ҳаԥылазаргьы аныҳәа, иааиуа ашықәсқәа иҵегь иреиӷьны ҳаԥыло, Аԥсны жәлар ирзеиӷьасшьо агәамч, агәабзиара, ахақәиҭра, уаҳа иҟамлааит Аԥсынраҿы абри аҩыза иаҳхаҳгаз ҳара ҳхәыҷқәа иаҳааӡо Анцәа бзиара дирбааит. Сара аиааира амш саԥылеит, Ачадаратәи ацҳа ҳақәсны, ҳара иаҳгараны иҳахәҭаз, Нови раион ҳәа изырҳәо Старый посиолок иҳалсны иаҳгар акәын, ҳара ҳадҵа убас иҟан, командирс дҳаман Гиви Камыгәыч, ҳаус наҳагӡеит, саргьы исылшоз ҟаҵо сшааиуаз ауп, ишсаахаз, осколочное ранение ҳәа изырҳәо сшьапаҿы. Аха са сымгьежьӡеит, сҩызцәа срывагылан, иахьынӡасылшоз сцоит. Уи ашьҭахь, амала Кәыдрытәи иахьа иԥылоз сахьымӡеит, аҩбатәи ахәышәтәырҭахь снаргеит сшьапы азыҳәа. Абас ауп са сшаԥылаз, 30 цәыббратәи амш, аиааира амш. Воспоминаний очень много. И хорошего много очень, конечно. Весёлое что-то было. Ну, как говорится, война войной. Но это было не отнять. И такие случаи, которые были, что никогда просто, никогда в жизни не забыть, не забыть, и это да. Мы это храним. И храним память наших ребят, ушедших. Им будет хорошо там, пока мы их будем помнить, пока мы про них будем что-то говорить, и пока мы будем их вспоминать. И наш долг, обязанность наша, наш долг, чтобы мы про них всегда вспомнили. Малому, но великому абхазскому народу процветания, жизни, и чтобы вот эта вот проклятая война, что наделала здесь на территории, чтобы это вот такого никогда не повторялось, чтобы она жила, цвела, процветала. Ажәа зҳәаз даауп, мы возродимся ҳәа, Кәышниа Хварцкиа. Убри иажәа иалоу аус даараӡа уи иӷәӷәоуп, аԥсуаа ҳазҳауа ҳаиҵыҵуа Анцәа ҳаиҵаат. Анцәа дуӡӡа иҳаиҭаз, иԥшӡахо ҳаԥсуара ҳагымзаат, аиааира дуӡӡа ҳзаазгаз ҳашҭа иақәымзаат. Афырхаҵара ахьыҟоу аиааирагьы ҟалоит рҳәоит аԥсуаа. Аԥсны жәлар Рџьынџьтәылатә еибашьраан аԥсадгьыл ахьчаҩцәа иаадырԥшыз афырхаҵареи агәымшәареи ирыбзоураны, иахьа амра хаа зхаԥхо Аԥсны жәлар иазгәарҭоит аиааиреи ахьыԥшымреи рымш. Аиааира аагараҿы рлагала ахәашьара уадаҩуп хатә гәаԥхарала еибашьуаз ҳашьцәа. Поздравляю с Днём Победы, Днём освобождения, Днём независимости. Уже как 27 лет прошло, свободная, независимая страна Абхазия. Желаю вам долгих, счастливых, чтобы на созидательном труде, чтобы дальше динамично развивалась республика. Так же, как во время войны, мы, добровольцы, сегодня тоже рядом с абхазским народом. Они нас не забывают. Есть официальное приглашение. Мы оставили все свои домашние дела и прямо из Чеченской Республики, из города Грозного приехали сюда. И дай Бог, чтобы каждый год вот так видеть вас. С Днём Победы! Это великая победа, которую мы должны очень бережно хранить, беречь. Во-вторых, конечно, не хотелось бы, чтобы война здесь когда-нибудь вообще, чтобы повторилась. И ещё хотел бы сказать, чтобы Абхазия сплотилась. Нашим детям желаю счастья, радости, прекрасного. И за это прекрасное мы приехали, по-моему, в это Южное. Всех благ. Аԥсны раԥхьатәи ахада Владислав Григори-иԥа Арӡынба имемориалтә комплекс иаҭааз иазгәарҭеит жәлар раԥхьагыла илшара. Он мужественный человек был. Где надо, жёстко сказал бы. Где надо, мягче сказал бы. Он очень добрый, я скажу, был. Он не хотел вот этой кровопролития. С Днём Победы, праздником. Желаю всего хорошего вам, всего самого лучшего. Мир и свобода. Без свободы жизни нету. Владислав Ардзинба запомнился как олицетворение абхазского народа. Великий воин, великий руководитель, герой однозначно. Я хочу поздравить весь абхазский народ с этим великим праздником. От имени семей погибших добровольцев. Я сестра героя Абхазии Аскера Дзагоева. Приехали вот поддержать ваш праздник. К сожалению, переполняет сердце и чувства, слёзы, эмоции, радость. Сколько будем жить, будем любить, поддерживать и желать мира на этой земле. Егьа аамҭа царгьы, цәыббра 30 аԥсуа жәлар рзы иԥшьоу мшны иаанхоит, аиааира ҳзаазгаз рыхьӡ кашәар ақәым. Амра Зарандиаԥҳа, Алықьса Агәхаа, Аԥсуа телехәаԥшра. Ақалақь фырхаҵа Гәдоуҭа иазгәарҭеит Аиааира ду амшныҳәа. Уаанӡатәи ашықәсқәа ирҿырԥшны сынтәа иҟоу ачымазара иахҟьаны араион ашколқәа рҵаҩцәа ақалақь агәҭа игылоу иҭахаз аибашьцәа рбаҟа амҵан ашәҭқәа рышьҭаҵара иалахәымызт. Аха уи азгьы ауаа рацәаҩын. Урҭ рхыԥхьаӡараҿы иҟан аиааира аагара зџьабаа алоу аветеранцәа. Абаҟа аҿаԥхьа имҩаԥысит амитинг. Уаҟа иқәгылеит иҭахаз ҳҵеицәа рҭаацәа, аветеранцәа, ҳауаажәлар рхаҭарнакцәа. 27 шықәса шҵхьоугьы, ула иааҳгылоит усҟантәи ахҭысқәа. Анацәа-абацәа иуазыруа Гәдоуҭатәи ахәшәтәырҭа агоспиталь ианадгылаз, ҳаҷкәынцәа аибашьцәа ахәрақәа зауз аносилка ианҵаны ианааргоз, шьоукы-шьоукы аибашьцәа ихәны иааргоз рнапқәа шьҭыхны ус рҳәон: «Акы шәымшәан, аиааира ҳара иаагоит» ҳәа. Ргәы дырӷәӷәон еилагылаз зегьы. Иҟан ахәра дуқәа, ахәра ӷәӷәақәа змаз, ацәажәара злымшоз. Урҭгьы рнапқәа шьҭыхны рҭаҷкәымқәа ҳдырбон. Уи иаанагоз еилкаан, аиааира ҳара иаагоит акәын. Аибашьра иалагылаз, насгьы иацу арыцҳарақәа зегьы зхазгаз иахьа абра иҳалагылоуп. Иҟоуп изымааз. Урҭ рзын ари аныҳәа иагьгәырӷьароуп, иагьгәырԥшаагоуп. Урысшәала иуҳәозар, праздник со слезами на глазах. Аԥсны уаҳа еибашьра анцәа иҟоумҵан, иҟазааит аҭынчра. Иахьатәи аҿар аибашьра аамышьҭахь изызҳаз, ириҭааит Анцәа амч алшара Аԥсны рыхьчартә, еихаҳаны ԥхьаҟа иргартә. Иахьатәи амш абзиара иҳамоу, аԥшӡара ахаара иҳамоу, иахьымӡоз даара ирацәоуп. Даара ԥсҭазаара зҭахыз ракәын ҳаҷкәынцәа, ҳҵеицәа. Ԥсҭазаара бзиа ирымазарц рҭахын, аха аԥсадгьыл ахьчара анаҭахха гәышԥыла ҳаӷа иҿагылеит. Аҵыхәтәантәи ажәыларақәа рҿы арыцхә 18 инаркны, сентиабр, ақыҭақәа гара аԥшьбатәи абаталион салахәын. Ақыҭақәа ргараҿы, ахәы ҳаракырақәа рҿы иҳацәҭахаз ыҟоуп. Арыцхә 18 амш аҽны ажәыларақәа цон, Ҩындав ақыҭа, Акаԥ ақыҭа гара. Убри иҳацәҭахоит аҷкәынцәа. Мышқәак шагыз аибашьра аилгара даара ицәгьоуп рыӡбахә аҳәара, даара иаҳцәыхьанҭоуп. Агәыԥшаареи алаӷырӡи ацуп, есааира ҳнаскьацыԥхьаӡа ҳгәы ҳнархьуеит. Иҳацәҭахоит зегь ҳаиҳа иҳаиҳабыз Мирод Гәажәба, Кобахьиа Леонти, Лавренти, Хынҭба Алиоша, Џьыкырба Рауф, Цыргәыш Адгәыр, зегьы иреиҵбыз иакәын, 20-ҟа шықәса ихыҵуазаргьы уаҳа ихыҵӡомызт. Абас аиааира амшқәа, мышқәак шагыз, шаҟаҩы иара ус ҳаԥсны хыҵыхәа иҭахада? Рыӡбахә енагь аҳәара аҭахуп, агәалашәара аҭахуп. Иарбанзаалак, мшызаалакгьы хашҭра рықәымзааит, рыԥсы зырҭынчша аԥсҭазаара ҳԥыхьашәааит, иҟалааит. Агәамч-агәабзиара ыҟаны, анҵыра дуӡӡа ыҟаны, аԥсҭазаара бзиа аҿар иқәынхо ирԥыхьашәо Анцәа иҳәааит. Ишәыдысныҳәалоит иахьатәи амш. Иҟазааит аԥсҭазаара бзиа. Шәахьынӡаҭоу аманшәалара шәыцзааит, агәабзиара, агәамч шәымазааит. Ҽаанбзиала шәнеиааит, Аԥсны жәлар, иахьа 27-тәи ашықәс аиааира ҳгеижьҭеи, ҳаԥсынра аӷа хәымга дықәҳҵеижьҭеи иҵоит. Исҳәар исҭаху акоуп, иахьа абра итәоуп анацәа, аҭаацәара ахәыҷқәа, забацәа зыхәыҷқәа зылԥсаз, убарҭ зегьы ирыхәҭоу аԥсшәаҳәашьа Анцәа ҳақәиршәааит. Аҳәынҭқар ирыхәҭоу аԥсшәаҳәара Анцәа дақәиршәааит. Ҳаԥсны жәлар зегьы, ҳазегь ҳаигымхо, ҳаиԥхамхо, напеикәырша, ҽаанбзиала Анцәа ҳнишьҭааит. Иҳацәмыӡааит, баша иԥхааит ҳџьабаақәа, ҳшьа икаҳҭәазоума, ҳаԥхӡы икаҳҭәазоума. Аԥсны зегьы аиааира ахьыԥшымра иамоу наунагӡа изаанхеит. Ҳхәы ҳазеигәырӷьо, Аԥсны ҳазеигәырӷьо Анцәа иҳәааит, ҽаанбзиала Анцәа шәнишьҭааит. Зыԥсадгьыл зхы ақәызҵаз уи аԥсра аӡәгьы иҭахӡам, рыцҳа, имгәыӷкәан иԥсы мыӡыргьы аиааиуеит ҳәа акәын ишыҟаз. Аха убри иҭахеит дара, рашьҭахьҟа аиааира шыҟоу убри рыԥсы иабааит. Ауаа иҩны имцаӡеит, икармыжьӡеит, ауаа еидгылеит, еивагылеит. Убри ауми аныҳәас иҳамоу, сынтәа иахьа иаҳҳәаран иҟоу. Усҟан иҟаз аивагылара арыцҳара иҭагылан ауаа еидгылон. Усҟан жәлак акәын иҳамаз, 15 жәла ҳамаӡамызт аԥсуаа ҳахьӡ. Ҳаидгылар акәын, ҳаивагылар акәын. Ан илылшаз ҟалҵеит, аб илшаз ҟаиҵеит, аҷкәын илшаз ҟаиҵеит. Нас аиааирагьы ҟалеит зегьы рыла, иахьа ишыжәбеиԥш, иахьа уажәраанӡа ҳааины ҳаҟоуп. Аԥсны Аҳәынҭқарра Ахада Аслан Бжьаниа ихьӡала адныҳәаларақәа аарышьҭит Приднестровиатәи Ареспублика Ахада Вадим Красносельски, Никарагуа Ареспублика Ахада Даниель Ортега. Гәахәара дула иазгәаҳҭоит аҵыхәтәантәи ашықәсқәа рзы аџьа абзиабара злоу Аԥсны жәлар акырӡа ишихарҳаз абиԥарақәа иаргоз аҟәыӷара. Аҭагылазаашьа схы иархәаны исҳәарц сҭахуп, ҳаԥхьаҟагьы ҳҳәынҭқаррақәа реиҩызаратә еимадарақәа ишрыцҵахо ҳәа азгәаҭоуп Приднестровиатәи Ареспублика Ахада иҟаиҵо адныҳәалараҿы. Никарагуа аиҳабыреи ареспублика амилаҭтә акзаареи рыхьӡала Даниель Ортега иҟаиҵо адныҳәалараҿы иаҳәоит аиааиреи ахьыԥшымреи рымшныҳәа Аԥсназы иамоу аҭоурыхтә ҵакы. Аԥсны иҟоу Урыстәыла ацҳаражәҳәаҩ Алексеи Двинянин аҳәынҭқарра ахада Аслан Бжьаниа аиааиреи ахьыԥшымреи рымш идиныҳәалеит. Адныҳәалараҿы иазгәаҭоуп. Ҳаҭыр зқәу Аслан Гьаргь-иԥа, ишәыдаҳныҳәалоит Аԥсны аиааиреи ахьыԥшымреи рымшныҳәа. Цәыббра 30 аҽны иаҳгәалаҳаршәоит аибашьра аамҭазтәи аҭоурых иазынхаз ахҭысқәа. Урҭ акыр ирыԥсахит Кавказ зегьы аҿы аҭагылазаашьа. Иара убри алагьы адунеи иаладырҵәеит аԥсуа жәлар риашареи рхақәиҭреи. Аџьынџьтәылатәи еибашьраан аԥсуа жәлар иаадырԥшыз агәымшәареи афырхаҵареи рыла рхатә хьыԥшымра ашьақәырӷәӷәара рылшеит. Иахьа Аԥсны зхы иақәиҭу исуверентәу ҳәынҭқарроуп. Урыстәылеи Аԥсни ирыбжьоу аиҩызара агәахәара унамҭарц залшом. Даҽазныкгьы ишәыдаҳныҳәалоит аиааира амш. Хаҭала шәара аҭакԥхықәра зцу шәус аҿы аманшәалара шәзеиӷьаҳшьоит, аԥсуа жәлар ракәзар, аҭынчреи аҭышәынтәалареи ҳәа азгәаҭоуп адныҳәалараҿы. Цәыббра 30 рзы ихацыркыз агәаларшәаратә акциа «Афырхацәа рымҩала» Аԥсны аиааиреи ахьыԥшымреи 27 шықәса ахыҵра инамаданы имҩаԥысуеит. Сынтәа уи аҿар иаԥшьыргеит. Агәалашәаратә усмҩаԥгатә иалахәу шьапыла мацара Аҟәантәи Егрынӡа инаӡоит. Аибашьра иалиааз ашәақәа ҳәо, ҳаҿар, ҳмилаҭ рзы ҳаҭоурых змоу ахақәиҭра ашҭаҿы шьыжьнаҵы рҽеидыркылон. Акциа алахәылацәа аибашьраан иҭахаз рбаҟақәа рҿы инеины ихырхәон. Агәаларшәаратә акциа афырхацәа рымҩала акырынтә имҩаԥысхьеит. Есышықәса уи аҽалархәразы алшара рымоуп агәаҳәара аазырԥшуа зегьы. Акциа алахәылацәа ас еиԥш аусмҩаԥгатә гәахәарыла ирыдыркылеит. Ишәыршәыруа, Аԥсны ҳаиашьаратә жәларқәа рбираҟқәеи акциа иалахәу ркьаҿқәа ирну ҳтәыла асимволикеи аныҳәатә гәалаҟазаара аԥырҵон. Шәышықәсала ишәҭааит Аԥсынра! Мы тропа героев! Мы тропа героев! Проходим этот путь! Проходим этот путь! Память о падших за нашу свободу! Память о падших за нашу свободу! Аиааира! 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 Анаҩс акциа алахәылацәа Тамшь ашкол-интернат ашҭаҿы иааҭгылеит, уа иаангыларц. Араҟа дара аибашьра иалиааз ашәақәа рҳәон, икәашон. Иагымхааит Аԥсынра! Иҭабуп аиааира ҳзаазгаз, шәагымзааит Аԥсынра! Иҭабуп аиааира ҳзаазгаз, шәагымзааит Аԥсынра! Иара убас Аԥсны Аџьынџьтәылатә еибашьра аветеранцәеи аҿари еиԥылон. Акциа алахәылацәа аветеранцәа ирырҭон аибашьра иадҳәалоу еиуеиԥшым азҵаарақәа. Дара еиҭарҳәон аибашьра иалиааз ахҭысқәа. Анаҩс алахәылацәа ашьыжь асааҭ 5 рзы рымҩа иацырҵон Егрыҟа. Аслан Џьопуа, Ҭамаз Чкәан, Аԥсуа телехәаԥшра. Иахьа асааҭ 8 инаркны Аԥсуа телехәаԥшра аусура хацнаркит. Амш иалагӡаны имҩаԥысуеит ишиашоу ицо ефир. Уи иалахәуп Аџьынџьтәылатә еибашьра аветеранцәа, аибашьраҿы иҭахаз рҭаацәа. Аефир аиҿкаара рнапы иануп ателехәаԥшра аусзуҩцәа зегьы. Акадр анҭыҵ имҩаԥысуа ахҭысқәа ртәы еиҭалҳәоит ҳкорреспондент. Иахьа Аԥсуа телехәаԥшра ашҭаҿы даҽа аамҭанык еиԥшымкәа аныҳәатә гәалаҟазаара уныруеит. Раԥхьаӡа акәны ара имҩаԥысуеит Аиааира амш иадҳәалоу ишиашоу ицо аефир. Шьыжьнаҵы акорреспондентцәа, ажурналистцәа, аоператорцәа, амҩаԥгаҩцәа, атехникатә усзуҩцәа уҳәа аусура иалагеит. Атехника иацу ауадаҩрақәа шыҟоугьы, егьырҭ апроблемақәа шмаҷымгьы иахьа еиднакылоит аныҳәа Аиааира амш. Аԥсуа телерадио еилахәыра амҩаԥгаҩцәа рҽазыҟарҵоит, урҭ аефир ахь рцәырҵра еиҿызкаауа аоператорцәа, атехникатә усзуҩцәа рус нарыгӡоит. Аӡәгьы дтәаӡам, акоманда зегьы еидгыланы аусура иаҿуп. Ателерадио еилахәыра анапхгара имҩақәырҵоит. Уи аамҭазы астудиаҿы аусура еилашуеит, атехникцәа, арежиссиорцәа, абжьи алашареи реиқәыршәаҩцәа аџьабаа рбоит. Асааҭ 10 инаркны 4-нӡа ишиашоу ицо аефир мҩаԥыргеит Камила Кьырвал-ԥҳаи Нарсоу Абыхәбеи. Урҭ ахьынтә ицәырҵуа аҭыԥ злархиоу аџьаԥҳаны аибашьра аҟазшьа аанарԥшуеит. Уаҳа хаан иҟамлааит урҭ рхархәара, аха уи иадҳәалоу аҭоурых еснагь иҳацзаауеит. Аныҳәатә ҭыԥ адекорациала аиқәыршәараҿы ацхыраара ҟанаҵеит Аԥсны атәылахьчара аминистрреи амодақәа рыҩни. Аԥсуа телерадио еилахәыра аиҳабы лхаҭыԥуаҩ Анна Гәниаԥҳа илҳәоит иахьатәи амш даҽа аамҭанык еиԥшымхарц, аефир еиҿкаахарц аусзуҩцәа зегь ацәгьеиԥш ишеидгылаз. Ишиашоу ицо аефир еснагь аҭакԥхықәра ацуп. Шьыжьы инаркны хәлаанӡа аусура ус имариаӡам. Аха ателехәаԥшраҿы аус руеит иҿыцу абиԥара. Урҭ даара ҭакԥхықәрала иазнеит. Узықәгәыӷуа уаа ыҟоуп. Атехникала ҳара ишаҳҭаху ҳҽырҭбааны иҳалымшазаргьы, иҳамоу ахәыҷы ҳхы иархәаны, ҳаицхырааны, аус зуа акадр аҿы иҟоуп, ара ижәбоит. Изымуагьы ааит, ҳабашәыцхраари ҳәа иаҳҳәап, аӡы аӡәы иҭахума, акаҳуа аӡәы иҭахума, Акыр кьыԥхьтәума, ишәзаагатәума, иԥсахтәума, аӡәы иԥылатәума, днаскьагатәума, абас еицхыраауеит. Убри сара даараӡа сгәы иахәоит, избанзар, иҳалымшо хьаас иукӡом, иулшо ахәыҷы иудгыло аныҟоу. Убас еиԥш абиԥара ҿыц ирызҳаит аԥсуа телехәаԥшраҿы узықәгәыӷша, аԥсуа телехәаԥшра атрадициақәа ирыцызҵаша, пату ақәызҵо зусура. Арахь иааԥхьоуп аԥсуа естрада ашәаҳәаҩцәа. Абар Автандил Канџьариа ашҭа дҭалоит, уи наигӡоит ашәа. Зыԥсадгьыл ахақәиҭраз, агәымшәара зырҽуаз, иахьа иҳамоу ҭынчраз, ижәақәа схы иамеигӡауаз, сашьцәа сгәаҵа. Иахьатәи амш иалагӡаны арахь иааиуеит аибашьра аветеранцәа. Ҳара ҳкорреспондентцәа урҭ ирыҿцәажәоит. Абраҟа иумҳәар ауам аԥсуа телерадиоеилахәыраҿы ишҳамоу аибашьра аветеранцәа. Аԥсуа телерадиоеилахәыра аколлектив аибашьра зегьы аиашара зныԥшуа обиективтә информациа мҩаԥыргон, урҭ рахьтә иҟоуп рус шынарыгӡоз аибашьра адәаҿы иҭахазгьы. Оҭар Ночиԥа Аиааира амш шәыдысныҳәалоит, зегьы ибзианы иаҳдыруеит аибашьра адәаҿы, уаҟа аибашьцәа рус хазын, аха шәара имҩаԥыжәгоз аинформациатә политикагьы ари аҭакԥхықәра змаз акы акәын. Аибашьра зегьы аус жәуан аԥсуа телерадио еилахәыраҿы. Ишԥашьақәгылаз шәусура? Ҳара ҳрепортажқәа рҿы излаҳалшоз ала ҳҽазаҳшәон ажәлар ргәы шьҭызхуаз, ҳаибашьцәа ргәы шьҭызхуаз, амала иара иҟаз ахҭысқәа ианыманшәаламыз, ианыманшәалаз абарҭ зегьы еиҿыбааны ишиашаз, иара ахҭысқәа рымҩаԥысшьа, аибашьра амшқәа рымҩаԥысшьа ишыҟаз иаарԥшны ҳтелехәаԥшцәа иразнаҳгар акәын, уа мцҳәашьа ҳамаӡамызт. Аибашьра еибашьроуп, ҳоператорцәа уа рыхьӡқәагьы сҳәар сҭахуп, аибашьра иалагылаз ҳтелеоператорцәа, урҭ Гари Карсҭаа, Мизан Ламиа, Роберт Ламиа, Ахра Акаба, Анзор Кәарҷелиа, Гагра ахақәиҭтәраан иҳацәҭахаз, Асҭамыр Саӡба, Анатол Маланиа, Витали Кецба, абарҭ ҳоператорцәа зегьы уахгьы-ҽынгьы имыцәаӡакәаны ҳажурналистцәа дара еиманы ашьжьымҭан ицон, уаха иаауан, иааганы, иааныжьны, рматериал ҟаҵаны, ҩаԥхьа ихынҳәны еиҭах апозициақәа рахь ицон. Убыс иҟан Мраҭашәаратәи Гәымсҭатәи ахырхарҭаҿгьы, убыс иҟан иара Очамчыра Мрагыларатәи афронт ҳәа ҳашьҭоуп. Уаҟа аус руан, иԥсаҭа бзиахааит, Анатол Шониа, ҳрежиссиор, уи цхырааҩыс диман ҳоператор Рамин Қаџьаиа, уаҟа дрыцхраауан Нодар Џьынџьал ҳоператор, убырҭгьы ақыҭақәа, убырҭгьы ҳаибашьцәа рпозициақәа ирылсны, иахьа иҳамоу, иахьа 27 амзазы идҳарбоума, иахьа идҳарбоума, уаанӡа идҳарбалозоума, наҟ-наҟгьы идҳарбараны иҟоу ҳархивтә кадрқәа зегьы-зегьы абарҭ ҳоператорцәа рыбзоурала, ҳжурналистцәа рыбзоуралоуп иахьа иҳамоу, излаҳамоу. Аҵыхәтәантәи ажәылара ианалага, амш инаркны, асааҭқәа инадыркны, Егрыниаанӡа ҳара ҳоператорцәа, ҳжурналистцәа, ҳаибашьцәа ишрыцыз ирыцын, Аҟәа нҭыдрацәозоума, Кәыдры ацҳаҿы инеиқәшәо инеиԥылозоума афронтқәа, Егры инеины абираҟ анахадыргылозоума, убырҭ зегьы ҳара ҳархив аҿы иҟоуп, уи ҳара ҳбалоуп, уи ҳара ҳгәадуроуп. Убри аҟынтәи ҳоператорцәа, ҳжурналистцәа рџьабаа ӷәӷәаны иалоуп. Ажурналист Фатима Қәҭелиаԥҳа аибашьра зегьы аԥсуа телехәаԥшраҿы аус луан. Егьа џьабааи, амлакреи, ахьҭакреи ҳбазаргьы, ҳаидызкылоз акы акәны иҟан аиааира агара. Са сзы ари еиҳау мшыҟам ҳәа лгәалалыршәоит ажурналист. Абас иҟан аибашьра анцозгьы. Аибашьра анцоз, иахьа ишаҳҭаху афатә, иаҳҭаху ықәаҳҵо ҳшыҟоу еиԥш, ҳаҟаӡамызт. Аҭыхрақәа рахь ҳанцалак, аӡәы аибашьҩы дҭихуан, аӡәы аибашьҩы ицхраауаз дҭихуан, ахырхәарҭақәа рааигәа-сигәа иҟаз аҭыхрақәа мҩаԥаҳгон, нас аредакциа ҳаднаҵоз зегь ҟаҳҵон, ҳара еилых ҳамаӡамызт, аха ҳаныгьежьлак, уахынла, зны-зынла, маҷк иԥхашьаразаргьы, иаҳфо анаҳзымхозгьы ыҟан. Аха уи ԥхашьара амаӡамызт, уаҵәтәи амш акы ҳзаанагоит ҳәа, аӡыжә наҳнышьҭалон. Усгьы ыҟан, аха иахьа аԥсҭазаара бзиа ҳамоуп, иахьа алшара бзиақәа ыҟоуп. Сара исҭахуп аԥсуа жәлар зегьы, жәытәгьы ҿангьы ишыҟаз еиԥш, ҳаидгыло, ҳашьҭибахуа, ҳаилибакаауа абас ҳҟалар сҭахуп. Абри иахьатәи ашҭаҟны, абра имҩаԥысуа аус, убри даара убыс еиԥш иҟоу аус иахәоит ҳәа исыԥхьаӡоит. Аԥсуа телехәаԥшраҿы аус руеит акадрҿы аус зымуа. Дара рыда аефир ахь ацәырҵра залыршахом. Амонтажҟаҵаҩцәа, адырраҭараҭыжьыҩцәа, аредакторцәа, арежиссиорцәа, дара зегьы еидгыланы рус нарыгӡоит. Ахьаа ацзаргьы угәалаҟазаара шьҭызхуа мшуп Аиааира амш. Ачысеишәа архиара иаҿуп ҳҭыԥҳацәа. Макьаназы уи зырԥшӡо елементқәа ашәҭқәа еилырхуеит. Ателехәаԥшраҿы аус зуа зегьы аҟазара бзианы еилызкаауа роуп, арԥшӡарагьы рықәҿиоит. Иахьатәи ишиашоу ицо аефир ателехәаԥшра ашҭаҿы амҩаԥгара аидеиа лызцәырҵит ателерадио еилахәыра анапхгаҩы Ирина Гырԥҳа апандемиа иахҟьаны атәылаҿы аныҳәатә усмҩаԥгатәқәа ахьаԥырхыз азы. Аколлектив адгылара лырҭеит. Ателехәаԥшра убри иазхәыцит, избанзар иахьа ателербага иадтәалоу ауаа рхыԥхьаӡара еиҳа ирацәоуп ҳәа ҳгәы иаанагоит. Убри аҟынтәи дара рзыҳәан игәышьҭыхгоу, аха игәышьҭыхгамгьы акәзаргьы, уи ҳҭоурыхуп, ирацәаны архив аҿы иҳамоу аматериал беиа дҳарбарц ҳҭаххеит, аха абри есааира иаҳҳәо, еиҭаҳҳәо, ишыҟаҳҵац иҟаҳҵо акәымкәа, хәыҷык, ҳресурсқәа шмаҷугьы, ҿыцк ала ҳгалап ҳәа ҳаԥхьаӡан, абри астудиа ҳҩдәылҵны, иара астудиагьы оумак иаҳгәаԥхом, уаҟа иҟоу аҭагылазаашьагьы аҟынтәи астудиа ҳҩадәылҵны, абра аԥсабараҿы иҟаҳҵап ҳәа ҳаӡбеит. Ателехәаԥшра иаҵанакуа абри адгьыл, абри апарк атерриториа даараӡа иссируп. Абраҟа уааҭгыланы аҵлақәа, апальмақәа зегьы ргәаҭара уалагар, абри аҟазара, аҟаза иаԥиҵазшәа, убас еиԥш иԥшӡоуп зегьы. Абри ҳпарк ашҟа иаҳа азҿлымҳара ҟаҳҵеит, насгьы иҳаӡбеит иҳамоу ҳхы иархәаны ҳҽалаҳагӡарц. Иаҳа иуадаҩуп, ишиашоу аефир аҿы абасҟак зегьы аҟаҵара, аха ҳмаашьакәа, ҳамшәакәа, акы ҳагхаргьы, ахәаԥшҩы ҳаиликаап ҳәа агәра ҳгоит аҟынтәи абри ҳалагеит. Ателехәаԥшраҿы абри аидеиа анҳацәырҵ, иҟоуп убас еиԥш зус бзиа избо, иуҿыцшәаанӡа иаразнак иҟаҳҵанда ҳәа иашьҭало. Русушьа абра уахәаԥшыр, арҭ амшқәа зегьы рҽазыҟаҵара иаҿын иахьагьы. Еиҳарак иазгәасҭарц сҭахуп, нас, аекран аҿы ажәлар ирбо имҩаԥызго роуп, иаҳҳәап, да? Уара иумбо, аха абри атехника аганахь абри зегьы ҟазҵо, акәамаҵама зегьы здыруа аҷкәынцәа бзиақәа, апрофессионалцәа ҳамоуп. Рхы иамеигӡаӡакәа, ара аӡәгьы иҵегьы ҳулафхәы иацуԥсаароуп, ма апремиа ҳзыҟаԥҵароуп ҳәа ус аӡәгьы изакәызаалакгьы игәы иаанагаӡом, иагьиҳәаӡом. Убыс еиԥш имхәыцуа роуп еизаны иахьа абраҟа аусура иаҿу. Срылаҽхәо, шамахамзар ас еиԥш иҟоу аколлектив ахь уԥыло маҷуп. Ҳанацәа ирбаз абри ҳааҟәымҵӡакәа архив иаҳарбо уаҟагьы ианыԥшуеит. Убри ҳара иҳамбааит, ҳхәыҷқәа, урҭ рхәыҷқәагьы ирымбааит. Иахьынӡауа, ҳидеалқәа ҳрыцәхьамҵкәа, аизҳара аҿиарахь ҳцо, аха убри амҩа ҳанану, абри ҳара ҳдоуҳа, ҳгәаҭа, ҳаԥсуара мырӡкәа иахьынӡауа агара ҳалшааит. Убриоуп исҭаху. Зегь реиҳа ачымазара аҿкы ҳаиааины, шықәсык ашьҭахь идырҩегьых абри Аиааира амш аназгәаҳҭо, хара-хара ҳгыланы акәымкәаны, ааигәа ҳгыланы, ишаҳҭаху ҳаицәажәо, ҳемоциақәа ҳамҵәахуа, убас еиԥш аҭагылазаашьа ҟалар сҭахуп, зегьы агәабзиара шәымазаап. Абас иҟоуп Аԥсуа телерадиоеилахәыра ашҭаҿы аныҳәатә гәалаҟазаара. Ателехәаԥшцәа ргәалаҟазаара ашьҭыхреи, Аԥсны жәлар знысыз амҩа ргәаларшәареи рзы акоманда еицҿакны аӡәык еиԥш аус руеит. Ус иҟан Аиааира агара иазықәԥоз Аԥсны жәлар 27 шықәса раԥхьагьы. Дениза Гергиаԥҳа, Михаил Братухин, Ельдар Дамиров, Аԥсуа телехәаԥшра. Акыр иаԥсоу ателехәаԥшцәа, абри ала ажәабжьқәа хыркәшоуп, аха аԥсуа телехәаԥшра иацнаҵоит аусура. Уажәы ажәа рысҭоит сколлегацәа, аԥсуа телехәаԥшра ашҭаҿы еиҿкаау астудиаҿ аус зуа аныҳәатә дырраҭара амҩаԥгаҩцәа Даур Инаԥшьбеи Сариа Кәарцхиаԥҳаи.